Kev ua neej piv zoo li phau ntawv. Muaj qee tshooj koj nyeem lawm ua rau koj xyiv fab, muaj qee tshooj koj nyeem lawm ua rau koj lom zem, tiam sis muaj qee tshooj koj nyeem lawm ua rau koj tu siab. Tiam sis yog hais tias koj tsis nthuav mus rau tshooj txuas ntxiv, koj yuav tsis paub txog hais tias tshooj txuas ntxiv ntawd nws yuav qab zib, iab lossis nws yuav tsuag li cas. Yav tag dhau los lawm kom peb tsis txhob muab nws coj los khaws xav kom mob hlwb, tiam sis peb yuav muab nws khaws cia ua kev kawm. Tej teeb meem khwv phem phem hnub no nws tsis tau txhais hais tias yuav nrog yus nyob mus tag ib txhis, tiam sis txoj kev xyiv fab uas peb muaj hnub no nws tsis tau txhais hais tias nws yuav tsis txawj pauv thiab. Ua lub neej nyob nws yuav muaj poob muaj nce, ntawm no nws thiaj li yog txoj sia kev ua neej. Yog li ntawd kom peb tsis txhob tu siab thiab rau txim rau yav tag dhau los, es kom peb cia li sawv thiab rhais ruam mus nrhiav peb lub hom phiaj, vim yog tias tej zaum tshooj txuas ntxiv uas koj yuav nyeem txuas ntxiv ntawd, nws yuav yog tshooj uas lom zem thiab xyiv fab heev li, yuav ua rau koj muaj txoj kev xyiv fab tau. Yog li ntawd kev ua neej nyob yuav tsum tsis txhob nyob qhov qub, ua lub neej nyob yuav tsum rhais ruam mus tom hauv ntej. Sawv daws nyob zoo.